me go chur alarm an seo mar tá cinneal blianú agam sa tá seach cinneal rinse agam sa chuig déag fiche bómatí anú agus sin críicne sé ar a chligníos mai agus mé daine an a choú agus a han mar sin so gur mé an alarm a galan sin agus an sin bhí sé rinse agam sa rudí gan rá fan cainach agus fan blúin sin blúin na háisleine agus táine bríspag taide John agam sa ar waire agus cé gur críicne an bhirt a go an arca chéile beidir nís fuide an onans na seascatí maidir le can rud áiste sin the language freedom movement agus afro mission réan a réhloide bhí sé mar chud don lúiseach céarna agus an lúiseach a bhí an sin ná bhí sé de géirí ideolaíochta fíorsaí agus aislín na fíorsaí a chur a bhaim agus sin an rud plúte a dúirt an fíorsa fáil litríocht nua am seir in na Gaeilge ná le bogu hiúr ó cearn éala agus croch móna agus an Gaeilge chur an urúns do éire nua agus cén cinneal éire a bhí an sin fi sin éire a bhí fógartha ní go séideag an éire a bhí an nar a buniú an dal agus an chlár déanlach na dála agus sin hála rudigan an deir seach ní hui hart agus seach mé an caint agam sa as a gile agus cin mé lór fan Palestine agus is fársina ar fáde go bhfuil an rud seo an bráta seo tíhhéir díam an seo aniu mar tá glú winch an idir an stracail seganne mar winchar agus tír choilínithe agus loch na Palestine agus heiglad na cóchosalachtaí a hains go leithra bon idir an star seganne beidir hitse má ásteir níos fuide agus star na Palestínach so sinna fahabal me gola Lord van Palestine agus beidir coppla ceangal a haring siad an Palestine agus an public tánachas in Cíorann agus beidir mion in san dátíir agus beidir nach bhfuil me gola anú copraid idir fata agus sin féin agus orí mar sin but teglum Jenny anu beidir san hala níos fuide an ommarníal an tam agam sa Jenny anu a lehan na húra but a céad rud a bhfuil am rá agus mu de brahanúirnis ar an dón ag ligand do Stad cinnéalteach Glanú eit nach na fiú cinnéíhu a dheanú os ar góra má agus han fiú a chéinú ach solas glas a hort don stad cinnéalteach seo a lehead a rudí anú agus caihimmuid a swintú citéhfuil se seo ag tarlú agus caihimmuid beidir ar star híana go go hextin sin agus nuair a bhí me ag garcar an slád atá teite an as a bhí me ag swintú ar an scanan tlúte sin de Ponta Corvo batalha d'Algérie agus tá ráircíanta an agus go ceannar don FLN agus léir go bhúr sé gradú agus tá sé os cór frás na Franca agus chuirtar fríchéan ceistú agus chuirn éiri seo Franca ceistar dé crack seo leis na marrá seo tá fágaid cisian na bumi an dúistíon sna caffeine agus sna béanlana an Algiers agus ag marú na sibaltach agus seontí ba ganne hart go dé fan na bumadóí seo tá an san spéir tá ag marú na mílse níos mó sibaltach nuair a hagann sibse na bumarí dúine tóirí mu déine na císéin daobh agus sin an rud atá ag tarlú faoi láthair fiú an sa tracail tugann hían a néan imparach na Breitne chur a bhí annar a bhhaíonn tú sibaltach agus cin nachan lagan ar an phoblach na hhéireann sin agus hála sé bog bán ar an nud sin ach tá gothraíocht dó chreiste an idir daoine a bhfuil cosar bolig miltena deanta ach go orthú le breise 7 bliana nús nach bhfuil sé dachhaoin acu seaú suas agus stát núcleacht a bhfuil an armrón is fábrathe agus New Hampshire ar dónach agus lán takeíochta ó néad a suúrbach cén ach bhfuil sain orú déanach ag Ursula von der Leyen chun sinna chur a bhaim agus han fiú bhainú na tóirí asásan ach is dótha ó politúir is cime asásan agus is dótha an bregadúir spór politeach asásan agus is éachtéis sin an teidir sinna muinte má cuir stamar atá ag tuairt lán takeíochta den sláid seo so swinní mé ar sin agus an sin nuair a bhí mé gar trís na main agus gold trís choras gead garachta annig mé ar íba inspiráideach agus sin iarghalta do móchuid a gáiste fáiste an manscoil thomaide heas am fáiste agus hagus mé an san áteir for James Lena agus bhí dalta ardleh go bhí an boc seo agam agus sé de cúra ionta trúcanta
an dalta seo. Hui sé fríd neart rudí an san síalteige. So sé gold an ard level in a sin cinneal ard teist. Agus dagrí sé slogú ag am lónan san scoil. Agus chuir sé publiacht an arde agus drastal cór munchar an rud sin ag rud a rinse a chunlan héan agus chuú iwa de suas cór sgilgarachta agus hanig na daoine agus rinn siad sládar agus siad arc ar seo tá síl teaga sé gola ra in san scoil sin. Agus began an scoil iwa eile chursús agus a bhíniu. Gnearn an duna óg seo ar chunlan héan. Mar an rud atá cohíthe iste in san tomaidethes agus in na scoil na tomaidethes thuhui cabéir bí ná smuinteach critical. Agus go gaithí mu dehan rud a ceistú ach níos móna sin tógu dlúiseach na teangaí agus tógu choras an tomaidethes thuhui principal an díchoilínithe. Agus siad na principal céirna sin tá agin na lehan na húra a mal fearste gur fod a tuisgur gur fod a heran agus na principal céirna a chaihí a bheith faoi próses ar bé séganna atá an san bhain ar faoi láthair. Agus sin díarach na ruidir daoine díchoilíniu cad is céile sin na protestúine an air na chur na báid bug ban go beidir go bhain Arlín ar sin anú cabéirbí. No, sin choilíniu. Sin an rud a dhéanann choilíniu. Deanann choilíniu glanú etnach, deanann choilíniu cinníels, deanann choilíniu cinnííthú. Sin an rud a rinn sásna agus sin an bhratan na seo an éireann. A más mó bhainte a héan. An díchoilíniu sin éireacht an chaine, sin éireacht glúiseach na Gaeilge, glúiseach radachach na Gaeilge. Níl muid ag éirí ruúig a chur a chnirbí, tá muid ag éirí náisiún nua, tír nua agus dó nua, agus principal an idir náisiún tá fit a fúte, tríd an dó nua seo, ina bhfuil bun cearta iliathe in ná da ahan créatar beá. No dúir a chur muid inne an Gaeilge chun tosaí, ní muid a chur an Gaeilge in airde thar teangar bí eile, tá muid a rá go bhfuil an Gaeilge de blú agus déanaach de stían ar star héan agus tá mar rudaí go bhfuil muid i géirí próses an cilnithe sin éar na shrásgart agus taithí réana a cruthú caithí an Gaeilge go bhar a bheith mar chud dílis den próses seo chun a winter is ceart a winter ma ar an ilan seo an an san dóin seo. Agus is í seo an éib atá an leis an taciach gan cinneal a fuair na héantáchtóirí an seo an éireann. Bul de chinsealach frádastúnach, daoine a chaile fórmór na níine an éireann mar hóghíní, mar daoine den darna chéim, má hismórí héan locht an tuisgurs le céad bliananús. Agus an conceap agus an idiúlaach chéarna a tá taíú hir da ahan scéim de lonathirí fod an dón. Agus is sí sin crílar na céiste. Go dtí go bhfuil an péthir as an tampíirithas Úrapach in an írinne a adhail. Ní bheith áhúintear is ceart an dónseo agus ní bheith siochan ar an dónseo. Se has an plámas an bolscoireacht agus na breagathe tá tíú hir an rud ar fad. Bunaíú stáisiúnta America ar an cinníúthú. Bunaíú imparacht na Breitne ar an cinníúthú. Agus tá muidir tí éilenis stát a lonathirí cinnithe eile Israel ar tí cinníúthú a dheanú in NASA. Mar sin loigh an choilínithe. Go bhfuil muidine níos fearr na tú agus tá muidine i dteideal ar réad a rianú leat mar ní daoine. Agus dlúiseach na Gaeilge mas fiú fuach caithí sé a bheith bunaithe ar na principal den díchoilíniu. Go caithí spás agus áit a bheith an dahanana le duine ar an dóin seo. Agus go caithí muid dispundais nua a cruthú ar an dóin seo ina dheantar scris hán fiú amháin ar an choilínne agus an impéirlis ach an dúisraí a líon tíú hir de seo go léir sin an ceapladechas. So tá sé Ida mai dúsa a bheith an seo agus mórtas orm an seo a bheith cainste daoine agus daoine beidir bheith níos mú daoine an seo mar ar naie tá olcruniú go a ré a lárna carthach an seo. Tá crunithe an mal fearste aniu fásta. Agus an fahamil muid i dheanú seo ná is an seaasú leis na daoine seo agus seaasú len hían. Seaasú len ar star hían agus len ar muintear hían. Agus is an seaasú leis na daoine seo agus seaasú ar son an church. Mar teag an ahan créatar beá an differ idir an rud ceart agus an rud míad ceart.
agus is sin an facha caihí siad na billiún punt a caihí chun dala mologa chuir géine agus breagathe insint ach is féidir le pláiste an éirinne insint. So tá mé gola chréicniú agus gá scéalbeig mar ní bhfuil a bheith goliste gorú góna policy de Ben Gurion agus an planú asnach a bhí an in Israel an idig daihead a hacht. Mas maichlat sin a leo an blog a scríb mé frí seo. Agus a gola insint gá scéal. An céad scéal ná, bhí mé chumad iste hon na Hebre láhain agus tugam som a fáistí scoil agus Rastlíonn siad ar bun scoil phobal fáiste an céad céal scoil an fáiste. Agus bunaíú an scoil sin ón mna níos. Dascar an scoil sin amá as drám de géal a rú sé rin sin acu féal a bheith acu trí géalaigh. A chan an géalaigh mar rud idéalaithe mar chineal an da bhfuil sin ha mé chumad an nuas aniu bhíon géalaigh ar an Comóradh an sin téim se deach an Aberdeenshire an deaglam cup of cafe agam mas ancan an bhain orm so cos go bhfuil gas legan agam. So tá géalaigh a hana tána seo brachla géalaigh an í leor mór daoine géalaigh sin géalaigh himbalach. Bhí sé rin sin ag na daoine seo an géalaigh a bheith fitte fuaite tríd an síl acu agus an géalaigh a bheith mar écail de héal níos far a bheith acu síl a bhí bunaithe ar an déanachas ar principal an cór cumanachas agus is a sin a thug siad dúrthan an stáid agus a bhainigh siad scoil. Céna bhfuair sin mhaoinú, cé gurú bagat an dlí ar na daoine seo, go dé ar rin siad gabhlíonn sular thug siad an scoil seo, dá thug siad srá Bombay in éadal na díotrí agus na pés an áit a chuir trí chéine. Sin principal na half-Johanna an bhfuil fáiste agus tá an brád orm mar néalach agus is ní minic a míon dana Cíorann a rá go bhfuil áit ag níos far na Cíorann a go hí na géalaigh de. The Babel fáiste. So bhí mé teomad is ar scoil go béirí agus bhí manín ar alamsa tá cineal tá sí fisraf an star creidigi in an ag creidigi. A dé sílam tá sí sé fecha tú an tágras mór. Catí a bhúr milliún bás le linn an achras mór. Agus dear mé bhil ní rú prátaí acu agus an sin bhí an rialtas ar ag ar caid daibh a bheith abalta amálaí héanaí anúir an tíal nach rú caneal chodú tailte acu sí a rú bíon sa tíar de fé bíon sa tíar catín ar thug siad an bia don na daoine agus dear mé mar wahí siad go ró an cabadal ná an targad níos tábhachtaí na daoine agus seantaí sí hart agus deir sí ach dadí níl an targad fiú beo. Bhí sí ar rang a trí agus markach a bhí an sin san am sin. Ag sí process na tebeachta fetishization. Right? But sin díreach é. Agus bhí mé ag arcar an televíse agus bhí an nuacht a gold mar a bhíon na measa agus hanig siad iste agus dear a cailín céarnalum. Tá tí bhfuil siad í anú sin ar an tíir sin. Deir siad an gnearn daoine a rocóní orthú stíon san Christian Gaza. Gnearn siad onsaí agus bhairí siad daoine neag seantathe neúr chúdathe. Agus deir sí. Dadí, ní bhairí an páiste sin den ar bé. So, nar a dig le páiste sin na hiagmhail. Léiríonn sé sin go bhfuil rudaigh calm, go bhfuil ceir go le ré an san béid a tal rá ag muintear níhir. Ag na sár cuaigtaí. Agus an chuir seo, an camarach seo, chéan sé siar go dtí funse na faibe. Agus funse na faibe an sin, nó an cinnechas. Is onan seonachas agus lagan an cinnechas. Bug ban. Bhí déanachas on in San Israel, bhí na kibbutz on, bhí socialachas on in San Israel, bhí Ben Gurion mar ceart company, bhí sé mar ceannar ar pártí na Ibrahim in San Israel. Ach bhí na bun ceart ag an saoirse sin does really a wine. Sin déanachas thar an bhog. Tá déanachas an an dúine mar tá muid geall na tá muid níos far gan ar bí eile. Sí sin an éib a carabás an cinnechas. An cinnechas ná an cushions ideolaach a bhí tugta den capitalachas.
Tú Kitty will Israel on. Ta Israel on or na mar gal or na Shoni, but ta Israel on foster mar gal or an takia gan Kenya la hog stati in America then Cíorann sin o vi an darna cogu doing on. I guess Kitty or hog she takia the Israel. Well nar a dogger and bastún sin Balfour go méú stad gúdach on and kid governor of Jerusalem Jersey go mé Israel ag féimi mar Jersey mar a loyal little Ulster in a sea of hostile Arabs. Agus in the Asian dirt Hague stad Rooney stad in America gur bun in Israel agus a landlocked aircraft carrier nach jiglin a wogu. Agus in Tuachtaran Gael ver a canach sin a tagin ar na malav fi blian o sin dirt murder o Israel on Fearghal a crew. Agus sin an rud a leon tíw here den rud ar fad agus sin an rud a leon tíw here den afjochen agus den díchoilínithe go caihímuid an tidirjalu a tá on idir iad siúd a bhfuil an saoirse an neandaif tá sé tidseagu agus ahan duna eile. Gin taine mo hugan na Israeli orthu the human animals. Níl a lehead a rud on agus human animal. Is daoine muid go léir agus sin an spric an loigh agus an inspirad a hug an cainach agus an dúin sa go dúine mar géalagar an seo an dhearan lá tá nniuon go gaithimmuid a lehead é hir a cruthú in sa tír seo ach ní bheith in san tír seo ach chud óhain de dóanál mhór ina bhfuil na principal seo de dlú agus de éanach mar chud de chéhí chéine hir. Gur a 100,000 maigad.